Keupeue geutanyoe tapeugét Maulid Nabi? Untuk memaulidkan kembali, tiep malam lôn peugah. Peue tujuan tapeugét Maulid? Untuk melahirkan kembali apa saja yang terlahirkan disebabkan dengan ada kelahiran baginda Nabi Muhammad. Lahé santunan aneuk yatim, artinya peduli kepada aneuk yatim. Nyan perintah Allah, perintah Nabi. Lahé peraturan untuk memberi kasih sayang kepada kaum fakir miskin. Itu perintah Allah, itu perintah Nabi. Lahé lé geutanyoe meuripée-ripée udeb lam donya nyoe untuk taseumiké syedara geutanyoe nyang udeb dalam keterbatasan, supaya mereka juga aman dalam beribadah. Nyan sebuah perintah, perintah Allah, perintah Nabi. Dalam Al-Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Ini adalah wasiat yang tidak boleh kita tinggalkan. Kalau seandainya geutanyoe lari daripada wasiat, berarti kita telah mengkhianati Nabi Muhammad. Peue arti tapeugét Maulid bunoe ubé raya? Peue arti geutanyoe malam nyoe? Bermacam kekuatan dan kepanitiaan, geutanyoe bentuk struktur yang lengkap, taundang ureuëng meuribée droe keunoe lagée malam nyoe. Nyoe meunyo tabileueng ureuëng meuribée boh nyawöng malam nyoe di sinoe. Inong agam meuribée ureuëng. Untuk apa kita berkumpul di sini? Adakah kita ingin menyakiti Rasulullah? Bék lé tapeugét. Meunyo lheueh tajak keunoe reuncana geutanyoe tajak sakiti Rasulullah, bék lé Teungku Kaseb. Tak usah. Untuk apa kita membawa umbul-umbul yang banyak, geutanyoe peugét acara lagée nyoe meriah? Lheueh geutanyoe meusapat inoe, tajak peumalée Nabi uroe kiamat. Bék roh geutanyoe lé ka jeuet piôh. Kiban makna peumalée Nabi? Geutanyoe dakwah tiep malam tapeugét, jak beuet tiep malam na. Bermacam-macam nasihat geutanyoe teurimong, tapi geutanyoe sampai dengan uroe nyoe meusaboh nasihat hana meukeunong bak punyueng teulon. Putra ka ilée geutanyoe. Nyan nan tukon pakon. Ayat kok jai ka geubaca lé ureuëng. Ayat Quran nyan macam gurée ka lheueh geupeugah. Rata gurée ka lheueh tanyong tayue peugah nasihat bak geutanyoe. Tayue peugah nasihat keu geutanyoe, keu keuluwarga tanyoe, tapi hana beurlaku lom nasihat nyan. Ramé that ureuëng mantong nyang hana geujak bak Jumat di agam-agam. Ramé that ureuëng inong mantong nyang saboh macam udeb geuh. Kita terbatas memahami syariat, sehingga tanyoe tapike syariat nyan tok bak masalah tôb-tôb ulée, pakai-pakai jilbab. Tôb aurat nyan masalah sôk dua puntông ngon kot. Masalah syariat nyan itu nyang tapike nyan kanun awak meucewek tok. Masalah-masalah syariat nyan tapike tanyoe masalah hanjeuet meuzina, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih. Tapike tanyoe ék nan sagai syariat. Syariat nyang na di Aceh bagian seupôt-seupôt ureuëng meuzina, seupôt ureuëng minét jieb arak, seupôt ureuëng nyang meujudi. Sebatas itukah syariat yang kita pahami? Nyoe lam gampông meuribée droe ureuëng hana geuseumayang deuh. Peue nyan hana peulanggaran syariat nyan? Rata rumoh na ureuëng hana geujak beuet, nyan kan peulanggaran syariat. Justru itulah kenapa kita sampai dengan hari ini masih membicarakan syariat, syariat, syariat. Hana pernah selesai-selesai. Nanggroe-nanggroe karab kiamat. Keureutah-keureutah iteken ka gadôh. Awak-awak teken ka abéh meuninggai deuh untuk teken syariat Islam di Aceh. Sampai detik ini belum berjalan sebagaimana yang kita harapkan. Nan tukon pakon? Ayat na, dumpeue na, hadih na, dalil lengkap. Dikarenakan Al-Quran tidak berfungsi, wala yazidudz zalimina illa khasara. Ayat apapun yang dibaca, beurangkali surat, beurangkali ayat, tajak baca, tajak terjemah, tajak beuet Quran, tajak peugah asoe Quran bak ureuëng, ék geuteurimong lé ureuëng nyang peugah nyan. Ureuëng nyang tukang deungoe ék geupeuteh, nyan teupeurayat. Tergantung siapa dia. Allah ka lheueh neupeugah, Al-Quran berfungsi keu ureuëng nyang beriman. Nyang toh ureuëng beriman? Nyang geukheun ureuëng beriman lagée aturan nyang ka tabeuet. Hana mungken lôn malam nyoe lôn peugah mandum. Kiban aturan-aturan iman. Kiban nyang ka lheueh neupeugah dalam rukun iman. Kiban pemahaman iman. Iman itu apa? Islam apa? Takwa apa? Siap beuet ilée lom. Wala yazidudz zalimina illa khasara. Bagi manusia yang telah banyak berbuat dosa, ataupun bagi kita yang telah melakukan banyak dosa tidak mau bertobat, nyoe acara malam nyoe teungku kon seunang lé geuh nyan. Sakét até hana geuteupat peugah. Di saat ada ayat Al-Quran yang dibacakan, ajakan yang na dalam Al-Quran untuk diajakkan itu orang, maka dia akan menolak mentah-mentah. Dia akan mencaci maki siapa yang membicarakan tentang masalah agama. Kenapa? Tidak ada Al-Quran itu berfungsi bagi orang yang menzalimi agama Allah. Nyoe na peugah keu gob keu droe teuh. Pakon tanyoe sampai ngon uroe nyoe hai tamai ayat Quran, hai tabatéh. Hai tabaca Quran, bèk ilèe tapeugah tadeungoe, tabaca hai. Bèk ilèe tapeugah muphom, meutabeuet tan. Karena, peue karena dosa. Maka bertobatlah. Tubu ilallah taubatan nasuha, bertobatlah yang benar, perintah Allah. Oleh nyan lom, lam Quran meutuléh, Alif Lam Mim. Tanzilul kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Allah Ta'ala neupeutreun Al-Quran, berita yang na dalam Al-Quran bukan berita yang mesti diragukan. Nah, jikalon uroe nyoe, ureueng uroe nyoe hana geupeucaya lé keu Quran. Watèe tabaca bak internet, tabaca bak koran, tabaca barangkapat, banyak orang sudah protes dengan Al-Quran. Aturan Allah Ta'ala diprotes, peulom aturan manusia. Peue teuma ka lé geutanyoe ureueng nyang peugah droe meuiman uroe nyoe? Aneuk-aneuk muda Islam uroe nyoe, tanyoe ureueng Islam, aneuk muda Islam, aneuk dara Islam, dan bahkan masyarakat Islam, ramé uroe nyoe lé geutanyoe meurasa hana aman deungon Islam. Artinya, dengan aturan-aturan nyang na dalam Al-Quran, geutanyoe hana aman lé. Kita merasa terganggu dengan aturan Islam, dengan syariat Allah. Peugah droe Islam, syariat Islam hana terima. Peugah droe nanggroe Islam, tapi dengan masalah syariat masih kita perdebatkan. Sebenarnya kita ini siapa? Kok bisa geutanyoe ureueng Islam uroe nyoe protes dengan aturan Islam? Peue lé tapike tanyoe han kiamat lé donya nyoe, wah maté teuh lé. Maka dalam hal nyan Allah Ta'ala neupeugah hudal lil muttaqin. Al-Quran nyang patéh Al-Quran nyoe kon sumber keraguan adalah orang yang bertakwa kepada Allah. Toh ureueng nyang bertakwa, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orang yang bertakwa adalah orang yang nyaman hidupnya tanpa masalah. Barangkapeue masalah dalam dunia kita bisa bersantai. Masalah rezeki yang jatah geutanyoe, Allah Ta'ala akan geuberikan dan geutanyoe yakin itu akan ada kesempatannya. Maka, peue meukat? Nyoe keuh nyoe nyang keuneuk peugah bak droeneuh bacut. Ngat trok, ngat trok tanyoe bak takwa kiban cara. Wasiat Rasulullah. Wasiat Nabi bak geutanyoe nyoe malam nyoe tajak keunoe, tajak tueng wasiat nyoe. Lôn umat Nabi Muhammad, droeneuh umat Nabi Muhammad. Ayat nyang dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Na beutôi tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad? Beutôi ngon hana, kon bak droe peugah engku. Kon sekedar tapeugah tok lôn umat Nabi Muhammad. Han sép untuk membuktikan diri umat Muhammad dengan sekedar takhanduri maulid. Han sép lé geutanyoe dengan tapeugah ala kadar acara lagèe nyoe. Tapi ini menampakkan kita ini umat Nabi Muhammad. Ka termasuk. Karena tapeugah ka termasuk, na ureueng nyang hana seunang ngon maulid. إن الله وملائكته يصلون